Herkese merhaba. Karşımda Lenovo IDEA Tab Plus 12,1 Matte Edition var ve bu cihazda video çözünürlüğünü nasıl değiştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öyleyse kamera uygulamasını açarak başlayalım. Şu anda standart fotoğraf modundayız, bu yüzden video moduna geçelim. Sadece videoya dokunun ve eğer deklanşör düğmesinin içinde kırmızı bir renk görüyorsanız kesinlikle video modunda olduğunuz anlamına gelir. Şimdi buradaki seçenek çubuğuna bakabiliriz ve daha fazla seçeneği açmak için 3 çizgili simgeye dokunalım. Ve gördüğünüz gibi bu cihazda 3 farklı seçeneğimiz var. 720p, 1080p ve 2K. Kullanmak istediğiniz seçeneği işaretlemeniz yeterli ve gördüğünüz gibi hemen vurgulanacak. Bu da artık cihazımızın video kaydederken seçtiğiniz çözünürlüğü kullanacağı anlamına geliyor. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.